Wonke ume phakathi kwezibhekile, udlala ngazo ngokungathi ngumntu oqubhaqubhayo, uphoselana ngamazi ngamanzi omlambo. Masitabakushi, ndabuza kubantu basekhaya ngabantu abathena abanjalo, kwathiwa kaloku kufanelekile mhlekazi kunjalo phakathi kwale nkundla, kaloku sibe suthu napha uyasidla ngexesha ngecamagu, kodwa ucamagu uyagqama phezu kwegazi labahlekazi. Masicamagushi, zama ukuthi mama mntu ebuyithandazi bathi uphafolo, bathi amatawumbu, bathi bakuvile thahla, bathi bakulunge kwindlela zabahlekazi, sibe nabagqirha bangajiki bakazwani. Ndayizisa kuwe taterhayi, asicamagushi, sihlwele sihle sabakoni. Nawe makazi nam uyithathe, uyenze yakho phezu kwale ngoma ndizawuyenza. Mami bhokhwe, Bayakhula. Mami bhokhwe.